Posachedwapa tikuonesani programu ya Kulinji imene yachitika lero lino pa 27 November 2024 pa Times. Mpulogalamu imeneyi akambirana nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno komanso kulekerera kwa adindo monga polisi pamene anthu akamachita ma demonstrations kumabwera azikwanje, ndipo iwo ali ndi chikhulupiriro kuti zimenezi mwina zikambidwa pamene a president madzulo pano alengeza kuti ayankhula, ndipo chiyembekezo cha Malawi akuyembekeza kuti mwina zimenezi aziyankhula. Takhalani pompo muone alendo amene anali pa Kulinji lero lino amene adayankhula ndi Wanda Sisia komanso PK. Hey, back to back panopo 27 anthu akuyenera kuyima panzera. Ah, ndiye mwezi uno ukutha wiki inoyo, so pangodusa next week inayo. Apocheranso. Ndi nthawi yopya koma basi yofuna mapulani. Zoonadi. Kwacha bwanji? Kwacha, PK. Yes. Kumeneko kwacha bwanji? Ayi, kuno kwabwino ndithu. Tikuyamika kumwamba. Nthawi zonse timayenera kuyamika chifukwa zamba kuyesa kuti timazitenga for granted. Kukhala moyo nthawi zinozo ndithu cha mtengo wapatali, komanso moyo wake wathanzi ndikukakhala ndi mphamvu kumabwera pa wireless pano nkumatokota, ndi zabwinotu. Kwambiri. Program yathu, Wanda, lelolo ndi program imene tikuyang'ana mademo. Kukhala ngati kuti sabata ino za ndale zakula mutu ifano. Lolemba timayang'ananso, timayang'ana za ziwawa za ndale, so tikuyang'ana za mademo. Tikufunsa kuti kodi nkhani ya mademo ikuyenda bwanji mdziko munomo? Nkhani yake ndiyonena kuti Lolemba mademo amene amayenera kuchitika pofuna kuwumiriza boma kuti lichite kanthu pa nkhani za mafuta, komanso kuti mkulu wa MERA komanso nduna ya za energy atule pansi udindo, mademo amenewo anakanika. Anthu atayimirira, atabwera kale kusonkhana, ndiye anakumana ndi zokumana pansewu andi kunali anthu kumene koko apolisi anayimika, analetsa mademo amenewo. Kuoletsako kunalinso azibambo ndi anyamata, makamaka achinyamata amene ananyamula zida zosiyanasiyana. Zambiri za izo zinali zikwanje. Ndiye chachidule nchokuti analetsedwa mademo amene anakanika, and in fact kunali ziwawa, tinene choncho, chifukwa tear gas anaponyedwa. Tear gas samaponyedwa pokhapokha pamalo pavuta. Kunaponyedwa ma tear gas, anthu amaulemu awo anathamanga. Kunali ma relay race pamene timaona kuti anthu ena ake akukhala ngati kuti akhoza kupita kukatiyimirira kunja, kumbali yothamangayi, amathamanga bwinobwino motakasuka. So mademo anakanika. Chimene chakula mutu ndichonena kuti kukanika kwa mademo amene walolembawa kukubwera just about one week or so atakanikanso mademo ena kulilongwe kwake kokhakokhako. Kunali anthu otsutsa boma, nawonso amachita mademo awo. I think amene anali ofuna kutula pansi kwa zokhuzana ndi zachisankho, anakanikanso. Njira yakenso yokhala ngati yomweyomweyi. Ndiye anthuno ayamba kukhala ndi nkhawa kwambiri kuti nkhani yoyamba ndiyonena kuti mademo ndi ufulu wa anthu oyikidwa mu constitution, so it's a constitutional right kuti Malawi mu democracy akhoza kumachita mademo. Mademo angakalekale chiyambire cha democracy, ndiye panopo akuoneka kuti akulimba. Ndiye pakumabwera mafunso kuti kodi kapena kuli maganizo oletsa mademo? Ndiye kunena kwake kumene kuku, chifukwa demo iliyonse ikumalephereka, kodi pali vuto lanji? Kodi kumene kusikuphwanya maufulu a anthu? Tsopano akuphwanya ndani? Kodi apolisi akutumidwa ndi ndani? Kodi apolisi akugwira ntchito mwa mtundu wanji? Atafunsidwa anduna aza information amene timayenera kukhala nawo lerolo, mpaka pano sanapezeke. Akupolisi ndi ayitonena kuti ayi, imeneyo choose, tisalowe. Kodi choose ndi excuse, eh? Excuse. Yeah. Imeneyoyo tisalowe. Apolisi amanena kuti pokuti anduna mukhala nawo, andunawo atiyimirira ndi aboma. Na kuyankhula kwachikulu. Kwachikulu, koma ayithawa. Ayithawa. So andunawo atafunsidwa masiku apitawa, Lolemba analipo mpano pa program ya Times Talk, nkhani yake yomweyi. Yaku Ndirande, yes. Ehe, no, Lolemba madzulo, mmawa anali Anali pano ku Ndirande. kukamba za ku Ndirande, masana anali pa Times Talk kukamba za kulilongwezi. So ananena kuti mdziko munomo tiziyamikira kuti tili ndi president amene amatha kuasiyira anthu ntchito kuti agwire, amene adaliridwa kuti agwire ntchito zimenezo. Pali ma department osiyanasiyana ngati apolisi amenewa. So anthu zomanena kuti ayi, president, president, pamene mademo akukanika ndizonama. Mademowa responsibility ya polisi amene anali kumene kukaletsa, kukatani, kaya kusaletsa, kaya kuletsa, ndi ya polisi. So pano muphunzire kumachita Put the blame where it belongs. Ngati munthu akupasani ntchito, ndi ntchito ikukanikani, musachite blame bwana wanu. Anayankha za mtundu ngati umenewowo, koma ngati angapezeke mprogram imeneyi, tikhala nawo. So mafunso ngambiri, Wanda, koma nkhani imene ili pabwalo ndi imene iyi. Pali concern yonena kuti pamene mukuchita play around with a constitutional right, imakhala issue ya concern. Mukuti bwanji, bwana Wanda? PK wakambapo kuti nkhani ili mu constitution, ndi nthawi zina tikamayankhula choncho anthu amangoti, "Kodi mangoti ili mu constitution, ili patipo?" Imeneyi imapezeka pa chapter 4 ya Constitution ya Republic of Malawi imene ikukamba za maufulu anthu. Nde ukapita pa ndime 38, kunena kuti munthu wina aliyense azakhala ndi ufulu okumana komanso ochita zionesero ndi ena mwa bata komanso mopanda, titha kunena kuti mwina armed tikhuzona kuti zida. So munthu wina aliyense ali ndi ufulu wokumana, that's a freedom to assemble komanso demonstrate with others peacefully and unarmed. Peacefully and armed. Unarmed. Kutanthauza kuti ndi ufulu ndithu umene uli mu malamulo malamulo athu. Akulu a dziko lino. Amene akuti ali pamwamba pa wina aliyense. Malamulo China lina lililonse. chilichonse. Ndekuti ngati pali malamulo ena amene amalankhula zotsutsana ndi malamulo akulu, automatically malamulo amene amakhala kuti sovomerezeka. Nde mwina ndisananenepo maganizo anga, ndimangofuna ndichite react pang'ono mmene mwakambira kuti titayankhula ndi anduna ofalitsa nkhani, amanena kuti mwina mtsogoleri adapereka maufulu. Komano chimene timayenera tizikumbukira ndi chokuti mtsogoleri akamayamba ntchito yace amalumbira. And kulumbira, chimodzi chimene amayankhula amene muja, amanena kuti azachita defend the Constitution of the Republic of Malawi. Malamulowo. Kutanthauza kuti ngati pangakhale munthu wina amene ali mdziko muno amene angapange zotsutsana ndi malamulo akulu, ndi udindo wa mtsogoleri wathu kuchita defend. Ndipo chita defend sangala salabada kuti amene akupangisa kuti aziphwanya malamulo ndi ndani. Ngati pali wina wache amene akupangisa zimenezozo, ndekuti abwana amayenera kuti athane naye, because iwo pamwambapo ndokuti azichita defend the Constitution of the Republic. Therefore anyone underneath him can will not be permitted, will not be allowed in any way whatsoever kuti apangise waja kuti akhale nawo gawo limodzi loti muphwanyidwa ma ufulu waukuluwo. So mwina pamene popo reaction yanga ikhoza kukhala choncho. Ndekuti ngati wina wake ku polisiko akudziwa kuti akuphwanya malamulo, abwana amene analumbira on behalf of Malawians amene ali ayina mtsogoleri. kuthana naye. Ndiwerenge, Wanda, chifukwa nkhanizi ndi zikuluzikulu, asimangoyankhula mmalere. Akuti Pemphero Malimba, nyamata wathu mtola nkhani, anayankhula nawo andunawa. Ndi anduna ananena kuti akuti Kunkuyu added that Chakwera respects various government institutions that have been tasked to do various jobs, including the provision of security. Akuti a president amalemekeza nthambi zina zonse zimene zapatsidwa maudindo osiyanasiyana. Ndi akuti Malawians will regret it one day when we will have a president who will be a protector, a police officer, a police inspector general, a minister of homeland security, and judge in one person. But now, what we should be looking at is how various government institutions are running. Those who are not doing their job, you as the media should have some interest in taking them to task, asking them a question to say, "What have you done at your level?" Position ili yaKunkuyu ndi imeneyo. Pamene ndikugwirizana nawo mbali imodzi, komanso tisamamise a very fundamental issue here yonena kuti anthu amene wawa akugwira ntchito pansi pa mtsogoleri amene iyeyo polowa mu ntchito, mmene ndanenera piki, adalumbira. Nde zimene timalumbira, kugwira ntchito ina iliyonse imene imapangisa kuti ulumbire, umayenera kuti uzikhala nazo busy. Tisamakhale anthu ongonena zinthu zimene sitikuziwa kuti kodi what are the consequences of this oath of office. Now ife ngati tachita highlight media kuti azikwanje ali mbali imodzi ndi apolisi kuphwanya ufulu wa anthu ochita zionesero, ndiye kuti ife pamene tayisongola, tikuyenera tipasirane. Ife sitingapite kukagwirano munthuyo nkumapanga. No, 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 no. Ntchito so, so timapasirana. Owalemba amenewa ntchitoyo akuyenera ati ayitane. Oh. Izizi zimene agwira ntchito, because ife tili mbali yathu imene timagwira ntchito, timvesesane pike. Ife we are not Kuchiyika police, we are not- chinthu pa mbalambanda. Exactly. Right. Tafufuza zinthuzo, zithunzi tayika, mavidiyo tayika. Yeah. Azikwanje ali mbali imodzi ndi apolisi kuthamangisa anthu amene akufuna kupanga zionesero, umene ndi ufulu wa anthu kupanga zionesero. Now we listen to what the police were saying, akuti zionesero zimene zinali illegal. Illegality Akuti yawoyo, yes, illegality yawoyo ikubwera kuti chifukwa chokuti kaya notification imene imaperekedwa ichi, ena akananena kuti iya, simungapange kaya chifukwa cha zakuti zakuti. Akuti apolisi anali busy. So that in itself, for me, ine si lawyer, tibwera ndi maloya papa, I don't think that constitutes illegality, chifukwa choti mutati muamvesese malamulo sakunena kuti mupange zionesero zimenezi mumayenera kuti mukapemphe chilolezo, no. You notify. So pano pamenepo, that is exactly the key point, Wanda, imene tikufuna kuti iunikidwe, kuti anthu akamapita kwa adindo, kaya ndikusite kaya ndikuti, kukanena kumene kuchako, akukapempha chilolezo kapena akukadziwitsa? Pamenepo we will need, that is the crucial issue. Abwana, ngati uli ndi right yochita chinthu ndipo ukukamuuza wina, ndiye kuti uzipempha kuti ukhale ndi ufulu wamo, ukhale ndi ufulu. Yeah, No, ufulu uli nawo, yes, ndi wako. So it's a right. A right ndi chinthu chimene wabadwa nacho, so pamenepo akwena kuti timvesesa and adindo azitha kumvesesana ndi anthu aja. I know kuti pakhoza kukhala ma cases ena ake kuti anthu azimvesesana, they must reach some kind of a mutual agreement. Exactly, yes, Kuti, by okay, all means, ngati yes. tikusintha is because of ma areas awa ndi awa. So what you do is you give them probably options, kuti option ina iyi kuti mupange zinthu zanu zomwe abata. Remember, there is a word of bata ndipo Peaceful, panda, yes, peaceful and E-word. unarmed. So anthu ngati akwanirisa mbali yawo, lamulo likuwalola kupanga zimene adabadwa nazo. So apapa pike chimene tikuchiona apapa, tikuona, ine for me, tikuona maujeni, ma patterns, zinthu zikujoina Nanga that are not speaking sizikuchitika well. over and over again. Yes. Ndi Chifukwa pamene chokuti pabwera mafunso. tisayiwale dzulo. Yeah. Ndi Tisayiwale pamene pabwera dzulo, funso lonena kuti kodi aku mademo akulesedwa? Exactly. And that would be a very very dangerous situation because it's a constitutional right. Yes, ndiyenonso wina uyuyu akupolisiwa, zimene akupangazi, anthu tikuona. Mukhoza kumachenjera kumalankhula, because Patrick, muchichewa, muchizungu muliti mawu tinatake tofuna umaoneka ngati kuti iweyo kuchenjera. But the truth of the matter is people look at the fundamental issue kuti abwana, zimene mukupangazo zotsutsana. Breaking There is the no right way of doing a wrong thing. Hey, abwana, How do you do something that is wrong No, and you think kuti andikuchipanga bwino? No, what you're doing is wrong, you can't do it right. Amanena kuti no two wrongs make a right. Exactly. And tikukamba in the constitution, pamene popo tunde pakuopyapo. Now the moment you start breaking the constitution, I think that is very And serious. inuyo amene muli ma officers that must protect the law, ne muzikhala thinking kuti you're protecting the law pamene mukuphwanya, then That's you're how very dangerous serious people. Ndiye how serious program yathu ilili. Unfortunately tayesesa kuti tapeze anduna. Anduna is always readily available and accessible. This time around sizinatheke. Apolisi, ndanena kale, akayanena apereka chuzi kuti ayi, tikuyamikira kuti anduna mukhala nawo, ndiye ife sitikhalapo. Ndiye tamvesesa, koma ndisanene kuti tamvesesa, zimene anena ndi zimenezozo. Koma mpulogalamu iyi tili ndi a Luciano Mikeas, amene wandi lawyer, amene akuti tikufuna kuti atiunikire ndi kuti tambasulira matanthauzo ake a malamulo ndi mmene zikukhaliramo. A Mikeas, ndikuyalandireni. Mwadzuka bwanji? A Luciano Mikeas pa line, ndikukumvani koma simukuyankha. Chabwino, tiyese Michael Kaiyatsa ku CHRR. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka ine, mwadzuka bwanji ke? Moyo wabwino kwa basi. A George Piri, katswiri pandale, mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino fike, komanso amsisya ndi ena onse amene akutimvera, mwadzuka bwanji? Zikomo kwambiri. So pano ndimafuna woyambirira amayenera amikesiwa. Ya, ndafika, ndafika, ndafika. Pepani, very very good. Ndakulandirani Amikeyasi. Nthawi yathu yayendapo kale apa. Ndiyambe ndi inuyo Amikeyasi, kuti akamanena kuti kupanga mademo ndi constitutional right, Chingerezi chake chimanenedwa choncho, kuti ndi ufulu ndithu wachibadwidwe wa munthu otetezedwa ndi malamulo akulu a dziko lino, amatanthauza chani? Tithokoze kwambiri. Akamanena kuti munthu ali ndi ufulu opanga ma demonstration, zimene zikuperekedwa makamaka pa gawo 38 ya Constitution ya Malawi, imatanthauza kunena kuti no, munthu wina aliyense amene ali m'Malawi ali ndi ufulu wosonyeza zidandaulo zake kudzera mu ma demonstration amene ayenera kukhala peaceful and popanda kunyamula chida china chilichonse. Ndi ufulu wachibadwidwe umene mwina aliyense akakhala kuti sakugwirizana ndi chinthu, amayenera azipange express himself or herself. So malamulo, lamulo lalikulu lathu la Constitution likupereka ndithu mwayi umene wachibadwidwe, ndi pamene iwe ukuoneka kuti zinthu zina zake sikukondwa nazo, uli ndi ufulu kusonyeza kusakondwa kwa iweko, koma popanga zimenezo suyenera kunyamula chida china chilichonse ngati kupita ku nkhondo, ndipo suyenera kuphwanya maufulu a anthu ena. Uyenera ungopanga zinthu zongosonyeza kukwiya kwako popanda kunyamula chida kapena kuzunza anthu ena. Lamulo limenelo ndithu lokhazikika. Ndakumvani. Tsopano anthu amene akonza mademo akamapita kwa adindo kudera kumene kuchitikire mademo amenewa, nthawi zambiri amapita ku khonsolo, ku city assembly, kukaonekerako. Chimene amapitira kumene koko ndi chani chimene chikunenedwa ndi malamulo? Amapita kukapempha chilolezo, amapita kukadziwitsa, amapita kukatani kumene kuja based on the law? Okay, so kwambiri imene tanenera kuti no, Constitution yangopereka ufulu nawo, tifanira kuti pamene mwina anthu akuyenda ngati zigulu, pamakhala ma issues of security, chitetezo mwina cha dziko komanso cha katundu wa anthu mdziko. Now udindo opereka chitetezo ku dziko ngati internal security imakhala m'manja mwa apolisi. Now tifanira kuti no, zimene zimakhala m'manja mwa polisi, lamulo la lokhudzana ndi za polisi, makamaka pa section 96 of the Police Act, imanena kuti no, anthu amene akufuna kupanga zionesero ayenera aziwise district commissioner wa dera limene anthuwo afuna akapange zioneso. Notice, si osati kuti anthu aja akupita kukapempha, uh-uh. Akukapereka notice, kukadziwitsa. Akukapereka ngati kuti kuziwisani kuti tibwera tsiku lakuti lakuti kukadandaula. Tsopano notice imeneyi, cholinga chake chenicheni tikupempha pa malamulo. Cholinga chake chenicheni cha notice imeneyi ndikuwadziwisa a commissioner adera limenelo kuti ngati pali ma concern, alumikizane ndi apolisi kuti apange strategize kodi tsiku limenelo chitetezo chiyenera chizayende bwanji. Chifukwa chake tikapitiriza tikuona kunena kuti a district commissioner akalandira notice imeneja, amayenera ayitanise meeting. Stakeholders. Yes. Cholinga cha meeting imeneyi ndi kunena kuwunikirana za njira imene anthu afuna agwiritse ntchito, komanso kukambirana ma logistics amene zinthuzo zingayendere ndi anthu amene ma organizers aja. So lamulo likunena kuti makamaka pa section 102 ya Police Act, pamene mwina amakampena amatha kunena kuti zikuonesa kuti no, mwina tsiku limene lili anthu amene afuna azapange zionesero ndi zifwamba. Kapena kuti ino anthu ali ndi cholinga chonena kuti azaphwanye masitolo a anthu kapena azabe masitolo, masitolo a anthu, district commissioner amayenera kunena kuti ino ngati afuna kuti ino akanize chionesero kapena kuti alese notice yatalandira, afuna apereke rejection, amayenera alandire evidence under oath kapena kuti umboni olumbira kunena kuti ino anthu ena ake akunena kuti zimene mufuna mpangezi, mufuna mupange za uchifwamba. Nawo lamulo likunena kuti pamene pali mukukambirana koma mukuoneka kuti simukumvana, kapena a district commissioner akupereka rejection kapena kuti akukana malingana ndi evidence imene alandira under oath kapena kuti umboni olumbira, chifukwa amene anenamja simukukapempha koma iwo mwina alandira ma security concern, amanena kuti ino mutha kupita ku khoti kuti khoti likachotse restriction imene apereka district commissioner. So that is provided under section 102 of the Police Act. Okay, ndikumvetsa. Yeah, malizani. Ndimafuna ndinene kuti tikayang'ana even interpretation ya zifukwa zokanizira mademo, makhoti akhala kuwunikira nkhani zimenezi. Nkhani ya ufulu tungayilese pokhapokha pakhale zifukwa zomveka bwino zimeneno muyenera kulesera mademo. Utha kuona even pamene kungonena a mere security concern cannot be qualify as a ground kuti mukanire mademo. Chifukwa chake mu tikaona milandu imene inachitika mumbuyomu, milandu ngati ya National Consultative Council versus Attorney General, komanso ex parte Malawi Law Society, achina Timothy Mtambo versus Chief Executive of Lilongwe City Council, ona khoti linali namomveka bwino kunena kuti and assemble enough personnel to deal with any situation because they are experts in providing security. All right. Chimene anayikira lamulo limeneli lonena kuti tumungangolesa willy-nilly, chifukwa chonena kuti boma kapena adindo, nthawi zambiri mademo amakhala akukhuza adindo amene ali ndi mphamvuso zovomera kapena kupereka rejection. Chifukwa chake adayika kunena kuti muchite kukhala ndi zifukwa zomveka. Chabwino, ndakumvani Amikeas, ndikuyimikani pamene popo, komano presentation yanu is very very clear, ndiyomveka. Wanda, it's clear. Malamulo palibenso pena pake pa gray area. It is quite clear and mmene akunenera akuti ndizotheka kuti mdindo, kaya ndi DC kaya ndi ndani, akhoza kukana kuti musachite mademo, koma akhale ndi umboni, and umboni umenewo ukhale sworn under affidavit, under oath, kuti amene abwera ndi umboniwo pakhale magistrate apa alumbire kuti tunena sindizoona. Zimene zizi and akapite ku abwere ndi umboni umene uja, then apereke ma grounds awo, akhoza kuyimika. Zimene zizi ifeyo tonse tikumaona mademo amene akuchitikira. Kodi zikuchitika? Kaya, ndikhoza kuyankha choncho, kaya, because ngati zikuchitika ndi ife sitinazione. No, Otherwise- there's no kaya here, Wanda. Sizinachitiki. Langa si, okay, I'm trying to insulate myself Yeah, I know. to say kuti kaya, because ngati tikanakhala kuti tikuziona, tikanabwera pano pa mkungoyankha kuti, "Ah, I think tinaona," kanabwera umboni kapena sitinaone. But anenanso, I think by extension, kuti in that event anthu aja amatha kupasidwanso mpata kuti akadandaule ku khoti kunena kuti zifukwa zimene atiuza wawo kuti tisapangire ufulu wathu mwina sitikugwirizana nazo. We've seen that before. Mbali taziona ndi, ndi imene amachita cite awa ndi aloya, amachita cite ma cases. So I think so chikuyenera kukhala chinthu chinanso chotipasa chidwi kuti kodi zinthu zizachitika kangapo, kumaletsedwa mademo, kuletsedwa mademo in these circumstances. Kodi ma organizers a mademo asakuchita zimene anzawo adachita bwanji, kukatenga insulation ya court kunena kuti, "No, you must go ahead with these demos," because at that point nobody but nobody can stop you? Exactly. So I think ibe tisatope kuphunzitsana mbali zonse. A Michael Kaiyatsa, muli pa line. Nkhani ndi imeneyi, malamulo ndi mmene awafotokozera Amikeas, very clear, zikatere mutere, zikatere mutere. Panopo chimene noti kuchitika, tinene kuti nchani? Mademo ndi amene wawa, on several occasions akulephera in very very strange circumstances, kumapezeka dzikwanje, and chimene chikuvuta kuti anthu amvetse ndicho kuti zikumaoneka ngati kuti azikwanjewo ali mbali imodzi ndi apolisi, amene alephera kubwera kuzatizimirira panopo, ali mbali imodzi ndi apolisi, and this is happening in daylight. Michael Kaiyatsa. Yeah, zikomo kwambiri, PK. Poyamba ndimafuna ndigwirizane ndi Amikeas amene afotokoza bwino za ufulu wopanga zionetsero. Ndizoona kuti ufulu umenewu ukutetezedwa ndi constitution yathu. Komanso ndinene apa kuna kuti si constitution yokha iyayi, komanso mapangano amene dziko lathu linasayina pa regional level, international level, ma instruments ngati International Covenant on Civil and Political Rights, African Commission on Human and People's Rights, komanso pakhala ndithu paku kufotokozeredwa ndi akatswiri amaiko osiyanasiyana, especially ku UN, nkhani yokhuzana ndi ufulu wopanga zionetsero. And onsewa amagwirizana kuna kuti ufulu wopanga zionetsero ndi ufulu wina aliyense. Komanso amafotokozanso udindo umene adindo osiyanasiyana, kuphatikizapo apolisi, ali nawo. Ndiye kubwerano ku nkhani imene tikambirana panoyi, chimene chodandaulitsa kwambiri nchonena kuti, one, kuoneka kuti adindo amene amayenera ndithu kupereka kapena kuloleza anthu kuti achite ufulu umenewu sakugwira ntchito yawo bwino. Mukunena adindo ake ati pamenepopo? Apolisi? A Kaiyatsa, muli pa line? Yaduka imeneyo, and izikhoza kutanthauza kuti Phiri, a George Phiri, kapena muli pa exercise maganizidwe a anthu ambiri kuti kodi chenicheni chimene chilipo nchiti? Chifano Amikasi achita state out very clearly mmene malamulo alili, process yonse, and malamulo wambuyomu atsatidwapo. Taona mademo kuletsedwa, kupita khoti ndi kuvomerezedwa. Chimene chikuchitika pakali panopo, inuyo ngati ozitsata zinthuzi, tinene kuti nchani? Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira mmene programu imayamba, Wanda nazafotokozapo nkhani yonena kuti president asanayambe ntchito yake amalumbira zimene azachita pa udindo wakewo, chifukwa amene ampasa udindowu ndi anthu. Ndiye pamene anthu asankha president wa dziko, pamene popo ampasanso mphamvu zakuti agwire ntchitoyo bwino, ncholinga choti anthu a dzikolo apindule ndi utsogoleri wake. Ndiye chimodzi mwa zinthu zimene amalumbira president asanayambe ntchito yake ndi kulumbira kuteteza malamulo amene tikuwatchawa kuti constitution, malamulo oyendesera dziko. Ndiye malamulo amene tikunena kuti akufotokoza za ufulu wa munthu kapena anthu kuchita zionetsero, section 38 imene anaichita quote Amikas. Wanda, ndi ili mu constitution momwemo. Ndipo dzulodzuloli nimayiverenganso section imeneyo. Ineyo sikatswiri wa malamulo ayi, koma pa nkhani ya ndaleyi nimafuna kuti ndimvese kuti kodi section iyi ili ndi pena pake poletsa kuti anthu asachite zionetsero, ndipo ngati lili ndi choletsa, ngati mmene anafotokozera mwa malamulo a Mikeas, kodi njira ya zikwanjeyi ilinso mu constitution kuti mukhoza kulesa kapena kuti boma likhoza kulesa zionetsero pogwiritsa ntchito zikwanje kapena pogwiritsa ntchito chida chanji? Ndikuona kuti Sinawerengepo pena paliponse mu constitution kuti zionesero zikhoza kuletsedwa ndi zikwanje kapena mifuti kapena utsi wokhetsa misozi kapena china chilichonse. Palibe. Ndiye nditaona pa zinthu ngati zimenezo, kodi apolisi ali wololedwa kumpeza munthu ali ndi chikwanje akuthamangisa nzake kapena akuthamangisa vanthu ena? Kodi apolisi aliso ni mphamvu yolekerera munthu ameneyo kuti ndi amene athamangise munthuyo, kapena apolisi ntchito yawo zitati zachitika motere, ntchito yawo ndi chiyani? Ndiye ndimayembekezera kuti ndimva kwa Mikeas imene amafotokozera za malamulo kuti apolisi atalandira uthenga wonena kuti kuli zionesero, kodi amalolera apolisi kapena ndi wololedwa mwa malamulo a polisi kukaona munthu ali ni mpeni kapena chikwanje kapena mfuti kumene kukuchitikira zionesero, kukamsiya choncho munthuyo agwire ntchito ndi zida zakezo kuthamangisa ena amene ali ndi ufulu, ali ndi ntchito imene ya polisi? Chifukwa sabata yatha zitalepherekaso zionesero, nazalankhulapo kuti nkhani iyi njofunika kuti ayankha apolisi. Ndiye ndimamvaso akufotokoza Wanda akunena kuti amene apolisi afunsidwa za nkhaniyi, apolisi anena kuti sakhalapo. Nakumvani mukulankhula pamenepo. Ndipo ana apolisi ananena kuti abayankhira ndi anduna amene tikhale nawo mpulogalamuyi. Ndiye ndimaona kuti kodi zonsezo apolisi alibe ufulu ngati Malaini amenewa akutivuta apapa. Kuteroku mmene akuchoka aphiriwa, Michael Kayatsa ndili nawo. Michael Kayatsa, muli pa line? Ya, ndikumva ndithu, PK. Pepani, tapitirizani, munaduka. Okay, ya, timangofuna kuzapa kuna kuti zikuonekeratu kuti adindo athu kumamakala kumbali ya polisi akulephera udindo wawo, chifukwa sizoona kuna kuti anthu atenga zikwanje, abisa nkhope zawo, aku kuopseza wanthu, kumenya wanthu, apolisi nkumangoyang'anira. Ndikuona kuti ino sipali bwino penepopo yayi. Akayatsa, nditakuyimikani pang'ono. Pali message apa akunena kuti kodi chisimo chomangoti chilichonse a president, a president, a president, kodi m'Malawi munomo anthu amene amapasidwa ntchito zimenezi alibe kuthekera kogwira ntchitozo? Ntchito iliyonse ndi ya president? Kodi mmaisa ku polisi kuli inspector general amene amayang'anira? Bwanji asayankhula za inspector general ndi kumubweresa pa wireless tsiku lina lake? Koma kuti tizingonena za a president tikulakwisa. Mukuti chani? Ino ufulu wa chibadwidwe wa anthu umapetera udindo kwa anthu osiyanasiyana, and udindo wamkulu ama ndi boma. Eh? Andidziwa kuti mkulu wa boma ndi president. So a president sangayithawe. Inde, aliponso adindo ang'onoang'ono amene amapatsidwa udindo ngati a minister, kanduna, a inspector general ndi wena amene onso ndi adindo. Eh? Komano kamba za mdindo wamkulu, a president amalumbira kuna kuti azachita uphold constitution, eh? Akamalowa wa president uja amalumbira ndithu, and aJakwera analumbira ndithu kuti azaita defend constitution wholly, entirely, osati ili party, yeah. sections of the koma the whole. Eh? So mungathe kuona kuna kuti ali ndi udindo ndithu woonetsetsa kuti maufulu achibadwidwe wa anthu akutetezedwa. Inenso ndikukhulupirira kuti zingatokhala zoona kuti a president akuona kuti zinthu zikulakwika, basi kungopinda manja kuti ayi, adindo oona zimenezozo ino alipo. So kuti zingatokhala zoona zimenezozo, ngati dindo wamkulu akuyenera ndithu kulowelerapo ngati akuona kuti adindo amene ali pansi pawo sakugwira bwino ntchito. Ali ndi udindo wachita hold to account, ali ndi udindo wachita take to task, kuwadzudzula, kuwafunsa kuti zikukhala bwanji. Koma nokungopinda manja kuti iye ayi, ino si ntchito yanga, ndikuona ngati kuti ndoti akulepheranso udindo wawo ochita uphold constitution. Mwina pamene papa Wanda, tikhale ndi mwayi onena kuti lero madzulotu mtsogoleri wa dziko ayankhula ku dziko. And ena akunena kuti ndithu nkhani ya mademo ituluka. Situkudziwa, ma issues ndi ambirimbiri. Sitikudziwa. Koma mwina ine kungogwirizanako mwina mwamsangamsanga ndi akayiyatsa, plus iso i comment pa zimene anayankhula omvera kuja. I don't think alipo munthu amene amanena kuti a president akhoza kugwira ntchito yonse. Nchifukwa chake even in setup imene imakhalira any leadership, imakhala ndi anthu amene amagwira nawo ili ntchito. Ma structures. Yes. Now anthu amazamba kudandaula, anthu amene mwina asogoleriwo adalira, akakhala kuti sakugwira ntchito, kupezeka kuti munthu amene akhoza mwina kuwathandiza Malawiyo nayenso sakupangapo kanthu. That's why imapezeka kuti mwina ma issues iwo anthu akuwachita escalate. This is an escalation of an issue because people clearly see kuti, I think, ndekuti ku polisiku we are seeing a different type of a police than what is expected of them. Zimenezozo ndi apolisi, they may try kuti apange spin, whatever whatever, but the pictures are there for people to see. Their actions are there in the public domain. It's gonna be very difficult for them to try to defend zinthu zimene anthu akuona. So people are saying pamwamba pa apolisi pa pali bwana amene iyeyo adalumbira kuti azatani. This is the time pamene munthu umazaoneka ndikuti aa, pali nthu Amalawi tu adasankha ineyo pa mpando, so sindingalole munthu wina amene imasankhanso ndi ofesi yomweyo kuti isokoneze ntchito. Okay, so pano ndakumvani akayatsa. Malamulo amene anawerenga, anatambasula Mikeyasi aja, akunena kuti anapereka ndondomeko ya mmene zimayenera kukhalira, zimene sizikuchitika public view. Kuti iletsedwe demo, ndiye kuti mdindoyo akuyenera kukhala ndi sworn evidence yonena kuti pali vuto pena pake. Zimene sitinazimve kuti zachitika. That's number one. Number two, amene amakonza mademo akakhala kuti ali aggrieved kuti yaletsedwa unconstitutionally, ali ndi ufulu wopita ku khoti ndikukachita vacate choletsacho ndikupanga mademo awo. Mbali zonsezi, mukuti bwanji? Ngati for instance panopo mademo akanika munjira imeneyi kangapo, ndi chifukwa chani ma organizers sakupita kukachita seek relief anthu ngati umenewu? Basi, nonkhani zikungolembedwa m'manyuzi kumadandaula kuti ya, maufulu athu akuphwanyidwa. Kuti mmesa maufulu akaphwanyidwa pali recourse? Yeah, of course sindingayankhulire amene amakonza ma demonstrations. Just your view. Kuyankhulapo okha. Komano mwayi ulipo ndithu kuda kuti ngati anthu mwaletsedwa kupanga ma demonstrations, mumathamangira ku court kukapeza relief, and akhoti amatha kupereka relief. Zakhala zikuchitika izo. Tazoona ma demonstrations a 2019, 2020, tinazoona ma demonstrations a 20, 2011 aja John 20, ndi ma demonstrations osiyanasiyana amene akhala kuchitika. Zimachitika ndithu, and makhoti athu amakhala very open kwambiri ino pa nkhani ngati zimene zizi. Ndiye sitikudziwa kuti kodi nchifukwa chani sanathamangire ku khoti ulendo wa Namiwa ndi anzawo asangathe kuziyankhulira apaokha. Koma ndimangofuna ndingonena kuti ino mmene zikukhalira zinthu zake izi, zikuoneka kuti it's a pattern, eh. Mwina tingathe kuganiza molakwika, koma ine imene ndionera ineyo, it's a coordinated ndithu the attempt to frustrate people's right to assembly, chifukwa mungathe kuona kuti zinthu zake zikumakhala zikumachitika mofanana. Very organized way, you mean? Very, in a very organized way. Kuyambira kwa district commissioner kutulutsa kalata kuti ayi, ino musapange ma demonstrations ife tazakhalapo. And then we are seeing now anthu azikwanjewa akubwera. Mungathe kuti it's a pattern. Komanso akaka sikoyamba, zinachitikanso even last year. Takhala tikunena kuna kuti ufulu umene wopanga ma demonstrations ukuoneka kuti uli pa chiopsezo, chifukwa anthu akapanga ma demonstrations akada ndi mtendere, ali mkati moyenda, kumabwera kagulu ka wanthu kosowa kuchokera ndi zida zikwanje, kusokoneza. Tinazoona izizi ku Lilongwe, pa Lilongwe Bridge pamene makoseni 7 amapanganso ma demonstrations akalindo ndazingawo. Tinazoonanso pa Area 18 interchange. Anthu kungobwera from nowhere, kungobwera basi kusokoneza ma demonstrations, kubalalitsa wina aliyense. And chimene chikuoneka nchonena kuti apolisi ma instances onsewa, apolisi akumakhala ndi ma spectators, kungoyang'anira. Zimene zodabwitsa kwambiri, zimene zikuonetsa kuti it's not chinthu chozangochitika. Yeah, it's organized. Somebody is organizing behind the scenes kuti zinthu zikakhale motere, zikakhale motere. And zikuonekeratu kuti apolisi nawonso they complicit. Aku DC nawonso they are also complicit. They are part of this organized violation of people's rights. Ndimene ndikuonera ineyo. So tisaone ngati zinthu zoti zikungochitika, iyayi, ndi zinthu zimene ina ndithu akupangana kukonza, which is very unfortunate, which is very sad, chifukwa choti ufulu wopanga ma zionetsero, ma demonstrations, ndi ufulu umene uli mu constitution mwathu, and ufulu umene usukumangoyimira kagulu kena kake ka anthu, kuti ena ake anthu. Ndi watonse, waonse, waonse. Wina aliyense, wina aliyense, osatengera zipani kuti Okay. kodi Wanda. ali mbali iti. Wanda. Yes, Kaiyatsa, amene mukambiramo ufuluwo, ndiye kuti munthu you can, ine my understanding, it means kuti you can demonstrate for or against. So pamene pasiti kuona kuti kuli ma demonstrations awiri, kuti demonstration inayo imene ikuvomerezedwa ndi constitution yomwena ndi anthu enawo, are we not seeing the other demonstration yomwe ikukanizidwa? Because ina ikunena kuti mupange demonstrate peacefully but also unarmed. Are we not seeing the other people also demonstrating against the demonstrators that are now armed, so that then the police probably, they have got a reason to say kuti, aa, inutu muli ndi malupanga, demonstration yanu yopanga demonstrate against anthu enawa, yanuyo ndiye illegal chifukwa chokuti you are armed? Inenso ndikuona kuti zikukhala moteromo. Of course we are seeing two rival groups. Pali anthu amene akugwirizana nawo, anthu, I mean, amene akuchita demonstrate iwo. Pali ena anthu amene cholinga chawo ndikungosokoneza basi. Magulu amenewo akuoneka ndithu ma instances onsewa. Komano chimene tinena apa panchonena kuti gulu linalo likuoneka kuti apolisi akukhala kumbali ya gulu losokonezalo. Eh? So ndi pamene ndimafunsa pamene popo kuti pamene akukhala gulu lolakwikalo, si pamene lamulo limene aligwirepo ntchito? Chifukwa pa 38 paja likunena kuti anthu amene akuchita demonstrate asakhale ndi zida. Ndi zikukhala bwanji kuti mademo apolisi ali komweko. mbali ya anthu amene ali ndi zida? Apapa timayenera ndithu tilione apolisi akutenga action against anthu amene akutionezacha, amene atenga zidawo, chifukwa ndi amene akuphwanya lamulo amenewowo. So timene ndithu tione ndithu apolisi akutani, akulimbana ndi anthu ngati amene ajawo. Komano mukaona mmene zakhala zikuchitikiramo, is quite the contrary. Magulu amene osokonezawo, amene amatenga zidawo, ndi amene akukhala ngati protected, amene akupanga ma demonstrations motsata malamulo, opanda zida, peacefully, akukhala ngati no apolisi sakuateteza. Zimene zikupereka no mafunso kuti zimene ndikuona zoti ndi zotani. Amikeyasi, ndikukhulupirira muli pa line. Yes, ndili pa line. So pano nonse apapa, sorry, ndilopita kwa onse, Amikeyasi, Kaiyatsa, ndi Aphiri, kuti so pano kodi kumalawi kunoko timayenera kumachita motani zinthuzi, kuti panopo aliyense akuona kuti apapa pena pake pakulakwika apa, zinthu izizi anthu ali nawo ufulu wochita izi, constitution ikunena chonchi, kukubwera anthu azikwanje, apolisi ali mbali yawo, ndiye basi noti zingomakamba pa wireless pano nkumadandaula nkhani zimenezi, kumanena kuti iya, malamulo ali chonchi, e, iya, apolisi amayenera kutere, iya, ya president amayenera kutere, basi kumakambirana, zikatha basi kupita kumakamwa ti 12 koloko. Chenicheni chikuchitika, pakuyenera kutani pa dzikopa? Aphiri. Ineyo mmene ndikuonera, imanena kuti munthu kuyambana ndi nzake mpaka mwina mwake kumupha kapena kumuchita chipongwe china chake chachikulu, timanena kuti munthuyo watengera malamulo m'manja mwake. Ineyo mmene ndikuonera zikuchitikira apa, ndiye kuti apolisi ngati ali kumbali ya anthu otenga zikwanjewa, chifukwa apolisi sanagwirepo mmodzi kapena awiri pa anthu amene anatenga zikwanjewo, kusonyeza kuti iwowa ali mbali yomweyo, chifukwa anali uko kuteteza ochita zionetsero, koma kupezeka kuti iwowo ali kumbali imodzi yothamangitsa anthu ochita zionetsero. Ndiye kuti iwowa atengeranso malamulo m'manja mwawo. Ndiye kuti awa pa chifukwa china chilichonse, chifukwa apolisi pokagwira ntchito imeneyo, kupita kuzionetseroko, anasayina kuti iwowa ndi amene akapereke chitetezo kwa anthu ochita zionetsero. Apolisi onsewo amangidwe, ayimbidwe mlandu chifukwa chakuti alakwira malamulo a dziko lino, atengera malamulo m'manja mwawo. Oti amangidwe apolisi? E, apolisi amangidwe, apite ku Okamanga court. ali ndani? Wokamanga ndi lamulo, amene munthu amamangidwa ndi lamulo. Munthu Tsopano amamangidwa ndi lamulo. Lamulolo silinyamuka tu ilolo. Wina wakayi. Lamulolo pale amene akuliteteza ndiye Apolisi. President amasankha IG, amasankha wonse amene ali maudindo, amakwezanso ndi iyeyo. Ndiye kuti iyeyo ndi amene ayenera kupita kukamanga apolisi, presidentiyo, kuti agwiritsa Apolisi ntchito amangani ndani? Apolisi okhaokha. Imene Nkhani ayigwira. imene ndikunenayi, nkhani imene ndikunenayi, president ali ndi mphamvu kuchita sign wa polisi wina aliyense kukamanga amene anasayinira kuti apite kuzionesero. Ameneyo akamange apolisiwo, ndipo nkhaniyo ipite ku khoti, nkhaniyo ikaweruzidwe ku khoti kolingana ndi malamulo, chifukwa chimene achitachi ndi kuphwanya malamulo, ndipo malamulo amene aphwanyidwa ni malamulo akulu a dziko lino. Ndiye ngati tipitirize kuphwanya malamulo athu mnjira ngati zimene tikuchitazi, ndiye kuti palibenso chifukwa chokhalira ndi malamulo amenewo. Ndiye kuti zija timakamba zija zoti munthu asatenge ulamuliro mdzanja lake, ndiye kuti timangokamba zamasewera, ngati zimene mukunenazi kuti titatha kukamba nkhaniyi basi zithera pomwepo, basi aliyense apita kwawo, basi takhala pansi, zatha. Zitatero ndiye kuti tibweresa tsopano malamulo bena. Malamulo amene ndikunenawa, anthu ayamba kuchita zinthu zokhuzana ndi iwo wokha, osamveranso malamulo awo. Ndiye tikazafika pamenepo, tikazafika pamenepo, ndiye kuti dziko lino tataya. Tsono pofuna kuti tisungebe chikhalidwe choyenera kuti tikhale, apresidentiwo adzuke, alankhule, tiwamve, ndipo kuti achita chiyani ndi apolisi awo anaphwanya malamulowa. Okay, zikomo kwambiri for now. Timvenso zimenezo. Okay, Amikeyasi, inuyo ndi amalamulo, maoption amene ali open kwa nzika, chifukwa ndi zimene zikuphwanyiridwa maufulu awo under the constitution, ndi otani? Alright, ine ndimafuna ndiyambe chonchi kuti ndilumikize ndiyankhula mwachangu. Tikamapereka mphamvu kwa president kuti azisankha anthu amaudindo osiyanasiyana ngati chief justice, inspector general of police, army commander, timathandiza kuti mphamvu zochita protect and promote the constitution, tifuna anthu amene wawa amuthandizire kuteteza the constitution kapena lamulo la dziko. Chifukwa chake president ali ndi mphamvu zosankha anthu amene wawa. Pamene zinthu anthu amene wawa akulephera kugwira ntchito, ngati mmene kulili ku polisi, kutino mpaka pano inspector general wa polisi palibe chimene wayankhulapo, palibe chimene wachita. It means kutino akuthandizira kuti president aoneke kuti akulephera kugwira ntchito. Pamene anthu amene wasankha ngati nduna, inspector general of police alakwisa, president ali ndi mphamvu yowachotsa anthu ngati amenewo. So option yoyamba ndionera kuti ino president amene analumbira kuteteza the constitution, malamulo a dziko lino, to maintain the rule of law, ngati pali anthu amene akulephera kumuthandiza kugwira ntchito, ayenera awo achotse. Ndipo tikuyembekezera kuti mwina apresident akamayankhula madzulo pano ayankhula zinthu zokhuzana ndi izi, tiona kuti anthu amene akulephera kugwira ntchito ayenda nawo motani. Chinthu chachiwiri ndimafuna nnene kuti kodi option ina ndi yotani? China chimene chimakhalira ndi ma CSO kapena ma NGOs mdziko ndi kuonera kuti nthawi imene boma, ma branches a boma akulephera kutithandiza ngati polisi kapena executive ikulephera kuteteza ufulu wa anthu, ikulephera kuchita promote the rule of law, ma NGOs kapena ma CSOs amayenera kutenga ija timanena kuti public litigation, chifukwa imene tilili ndi makhoti ku Malawi kuno, ndi nthawi yonena kuti under section 46 of the constitution, the court has got the power to make sure kunena kuti no, it fashions the remedies that are there to promote and protect the rule of law in this country. So tikutangira kunena kuti ma NGO asamangoyenda m'midzimu, mangoyendayenda, nkhani zina ndi zimene zizi. Okay, ndakumvana, ndakumvana Amikeyas. Akayatsa, muti mutseke ndinuyo. Akuti nkhani itu ma NGO tu mukuyenera kutenga public litigation on behalf of the public, kuchinyamula chinthuchi mpaka chikadzengedwe ku khoti. Akuti mungoyendayenda m'midzimu mangoyankhula. Mukuti bwanji, Akayatsa? Ya, ndi Mwina ndigwirizana nawo pafundo yonena kuti pakufunika ndithu pachitike litigation, public interest litigation, zangane ngati zimene zizi. Ndikugwirizana nawo ndithu, and ifeyo ngati ino mabungwe nkhani imene takhala ino tikuiunika kwambiri. Koma ndone nene kunena kuti pakaina ma demonstrations imene sanafuna kuzila council kwambiri kuti ino makhoti apereka zigamulo zosiyanasiyana and zigamulo zonsezo zikuteteza ufulu wa anthu opanga ma demonstration, opanga zionetsero. So ngati pangakhale kuti tipitenso ku khoti, I don't know, mwene different issue, komano nkhani iyi makhoti ndithu ayankhulapo. Ndimafuna ndimalize nkunena kuti one, madzulo ana president ati akuyankhula. Chiyembekezo changa nchonena kuti a president, one, adzudzula zimene zachitikazi, komanso adzudzula adindo onse amene alephera kugwira ntchito, kuphatikizapo a Inspector General. And ndikuyembekeza ndithu kuti Inspector General yo ndithu aona zino ngati president ndithu ali serious komanso committed kuti akufuna kuteteza maufulu amene ali mu opposition. Kuti aona mbwadza Inspector General? Aona mbwadza ndithu. Oh, aona mbwadza ndithu. Ayitikhala tikumvera usiku uno, yeah. Nde timvere kuti kodi zichitikadi izo. Koma ngati sizichitika, ndikukhulupirira kuti chikhulupiriro cha Malawi chikhala kuti chachoka kwambiri mwamaka mwa polisi, zimene zodandaulitsa kwambiri, chifukwa public trust ma institutions yathu ndichofunikira kwambiri. Apapa anthu ambiri ndithu aluza chikhulupiriro ndi apolisi, chifukwa apolisi akuoneka kuti akutenga mbali, apolisi akuoneka kuti akuteteza kagulu kena kake ka anthu, zimene zodandaulitsa kwambiri. Ndiye mwamaka pano pamene tikuyandikira chisankho, pafuna ndithu ma institutions athu, kuphatikiza pa polisi, azikhala ndithu akuchita zinthu zokomera anthu wina aliyense. Thank you, thank you very much indeed, Akayiyatsa Wanda. Akuti kutheka kuti IG aona mbwadza. Timva president atiyankhula iti kuloko ngati sanamalize kukonza ka speech. I think Amalawi nkhani zawo ndi zimenezozo. Ine personally, PK, I have trust in the police. Yeti. I get disappointed, ndinene zoona, ndikamaona kupanga No, zimene- tsopano, apolisi, they are professionals. Exactly. Real these guys know their work. Yes, and I get disappointed kamaona kuti mukulowerera ndale. Ndene pempho langa ndilokuti ndakumbuse mayiwa maudindo IG. amatha, yes. IG? Yes, maudindo amatha mayi. Khalani mbali ya lamulo. Palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Imazafika nthawi ina yake umazayankha zinthu izizi. Just make Kuti sure kuti amaloledwa kumayankhula ma IG? Sindimamva. Ali ndipo ayankhulira ikafika povuta Uwakala bwana ya amatuluka. amene. Yes, boma lili ndiye akukuyo. Ikavuta bwana amatuluka okha uzatiyankhula. So mayiwa akaona kuti aya, I think zinthu sizikuyenda bwino, akhoza kutuluka kuyankhula. Palibe lamulo limene likuwaletsa kuti asalankhule. Ayi, chabwino, ayitimva ndi mmene momwe wa Malawi nkhani iyi ndi imeneyo. Koma chopatsa chiyembekezo ndichonena kuti mtsogoleri wa dziko akutiyankhula madzulo ano. Sitikunena kuti ananena kuti ayankhula nkhani zake ndi izi, koma ndithu zimene kungonena kuti mtsogoleri wa dziko akuyankhula ku dziko chimapereka chiyembekezo kuti nangasi pakuchitika zochitika zambirimbiri. So lerolo timva mawu kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko madzulo ano. Koma nkhani ya mademo ndi imeneyoyo. Akuti awa ochita mademo ali ndi mphamvu zopita ku khoti, akapeze relief kumene kujako. Komanso ma NGO zinazi tamati thandizani, akuti musamangokhala kumapita mizimu kumachita mwakuti mwakuti. Tikumanenso sabata ya mawa. Ndimene anachezera pa pologalamu ya lero ya Kulinji, mamawa wa pa 27 November 2024. Kodi inu maganizo anu ndi otani pa nkhani zimene zakambidwa ndi akaswiri amalamulo, akaswiri osata nkhani za ndale, komanso Wanda Nsisia ndi PK?